Respected listeners and dear students, Assalamu alaikum and welcome to my YouTube channel. Let's learn. Let's start our reading of chapter number 17 from page number 81. Chapter number 17 है The Ancient Invaders और इसमें टॉपिक है हमारा The Persians यानी ईरानी लोग, फ़ारसी लोग, फ़ारस के रहने वाले. The Persians यानी ईरानी लोग, फ़ारसी लोग, फ़ारस के रहने वाले लोग. Persia, modern day Iran, became a warlike nation in the 6th century BCE. यानी पर्शिया जो फ़ारसी लोग हैं, फ़ारस के रहने वाले लोग हैं जो कि हालिया ईरान कहलाता है, जिसे अब ईरान कहते हैं. ये लोग बहुत जंगजू किस्म के और लड़ाका किस्म के लोग थे 6वीं सदी ईस्वी में, यानी 6वीं सदी क़ब्ल मसीह में. They captured a huge empire which stretched from Greece and Egypt in the west to the northwestern India. यानी इन्होंने एक बहुत बड़ी सल्तनत जो सी इन्होंने कायम की थी, जो कि यूनान से लेके मिस्र तक फैली हुई थी, और ये इंडिया की शुमाल मगरबी हिस्से तक जाती थी, मगरिब से शुमाल मगरबी हिस्से तक जाती थी. ये है पर्शियन एम्पायर, ये सारा ब्राउन कलर में, और ये इलाका भी पर्शियन एम्पायर के अंदर आता था. They conquered the Gandhara kingdom and made their capital in the subcontinent at Taxila. इन्होंने जो गंधारा किंगडम है, जो ये बादशाहत थी, इसको फ़तह किया. इसके बाद इसको अपना दारुल खिलाफा बना लिया, दारुल हुकूमत बना लिया बरे सगीर में टैक्सला के मुकाम पे जो वाक़या है, जिसे अब which later became a great center of art and learning. यानी यहाँ पे बाद में बहुत सारी इल्म और बहुत सारी जनसा है आर्ट की इकसाम सिखाई जाती थी. The Persians brought important new ideas how to use money and new ways of building. यानी जो फ़ारस के रहने वाले लोग थे, उन्होंने नए जो ख़यालात मुतारफ़ करवाए थे कि किस तरह से इमारतें बनानी चाहिए और किस तरह से पैसा बनाना चाहिए, यानी रकम करेंसी का इजरा किया. They also learned from the Aryans about medicine and how to make good steel, which was extremely expensive and could be made only in small quantities. ये जो फ़ारसी लोग हैं, इन्होंने जो आर्याई लोग थे, इनसे तिब की तालीम भी हासिल की, यानी मेडिकल की, मेडिसिन की भी. ये भी उन्होंने सीखा कि किस तरह से एक अच्छी किस्म का स्टील बनाया जा सकता है, जो उस टाइम में बहुत ज़्यादा महंगा था और सिर्फ कुछ टुकड़ों की सूरत में बनाया जाता था. Steel was used mainly by the rich for manufacturing better weapons. यानी जो अमीर लोग थे उस वक़्त वो स्टील से हथियार वगैरह बनाते थे, सिर्फ वही यूज़ कर सकते थे इसको. The Persians also made good irrigation schemes in Indus Valley. However, like the empires before them, they too grew weak after some years in power. यानी इन्होंने जो फ़ारसी लोग थे, इन्होंने एक अच्छा आबाशी का निज़ाम भी जो वादी सिंध है उसमें स्टार्ट किया, लेकिन बाकी तमाम जो सल्तनतें हैं उनकी तरह ये भी कुछ ही जो सा है अरसे में कमज़ोर पड़ गए थे. इनकी जो बहुत बड़ी पावर थी कुछ ही सालों बाद ख़त्म हो गई, जिस तरह बाकी जितने भी यहाँ पे सल्तनतें कायम हुई, जितने भी बादशाह आए उनकी तरह. नेक्स्ट टॉपिक है हमारा अलेक्जेंडर एंड द ग्रीक्स, जिसे सिकंदर आज़म भी कहते हैं, यानी यूनानी लोग और सिकंदर आज़म. In the west, another new power was building up in northern Greece. यानी मगरिब में यूनान के शुमाली हिस्से में एक नई ताकत उभर रही थी. Alexander became king of Macedon when his father Philip was murdered in 336 BCE. यानी अलेक्जेंडर मैसेडोन जगह है जो कि अब ग्रीस के साथ, जिसे अब रिपब्लिक ऑफ मैसेडोन कहा जाता है, वहाँ का बादशाह बना. जब इसके जो वालिद हैं फिलिप, इनको कत्ल कर दिया गया 300
36 قبل مسیح میں. He was only 20 years old but had already shown himself to be a brilliant soldier and leader. یعنی یہ صرف 20 سال کا تھا جب یہ سب کچھ ہوا، لیکن اس نے پہلے ہی اپنے آپ کو ایک بہت ذہین سپاہی اور رہنما کے طور پہ منوا لیا تھا. Alexander was also well educated and his father had groomed him thoroughly for kingship. یعنی الیگزینڈر جو ہے بہت زیادہ پڑھا لکھا تھا اور اس کے باپ نے اس کی جو پرورش ہے وہ بادشاہت کے لیے ہی کی تھی، یعنی ایک بادشاہ کے طور پہ ہی کی تھی، مستقبل کے بادشاہ کے طور پہ. When Alexander died 13 years later, he had conquered all of the Persian Empire from Egypt, what is now Pakistan. یعنی جب 13 سال بعد جب اس کی وفات ہوئی الیگزینڈر کی، تو اس نے تقریباً پورے کا پورا جو سلطنت فارس ہے اس کو فتح کر دیا ہوا تھا، کیونکہ یہ گریس سے آیا تھا. فارسی لوگ جو سا ہیں اور لوگ تھے، یہ یونانی تھا. اس نے اس وقت جو سپر پاور تھی، پرشین سپر پاور، یہ حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے پہلے کے واقعات ہیں، اس کو فتح کر چکا تھا یہ، اور مصر سے لے کے جو حالیہ پاکستان ہے وہاں تک. In a great battle on the river Jhelum, he defeated Porus, the king of Punjab. یعنی جو اس وقت جو پنجاب کا راجہ تھا، راجہ پورس، اس کو اس نے شکست دی جہلم کے مقام پہ. اور اسی کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے کہ اسی جنگ میں جو اس کے گھوڑے تھے وہ چٹانوں کو چاٹنے لگ گئے تھے، جسے کھیوڑا مائنز جو سی ہیں وہ دریافت ہوئی تھی. Porus was captured and taken to Alexander, who so admired and king's bravery that he released him and returned his kingdom. یعنی جو پورس ہے اس کو قید کر لیا گیا، لیکن جو الیگزینڈر ہے، اسکندر اعظم ہے، وہ اس سے بہت زیادہ متاثر ہوا اور بادشاہ کی جو بہادری ہے اس سے، اور الیگزینڈر نے اس کو اس کا کنگڈم بھی دے دیا، یعنی اس کا جو علاقہ جس پہ وہ بادشاہت کرتا تھا وہ بھی دے دیا اور اس کو چھوڑ دیا، قیدی نہیں بنایا. Alexander now wanted to march eastwards to what was believed to be the edge of world. اب الیگزینڈر نے مشرق کی طرف چلنا شروع کر دیا، مشرق کی طرف بڑھنا شروع کر دیا، کیونکہ وہ اس کا ماننا یہ تھا کہ یہ دنیا کا آخری کونا ہے. اس کا یہ ماننا تھا کہ یہ مشرق کو بھی فتح کر لے گا تو پوری دنیا پہ اس کی بادشاہت ہوگی. His soldiers, however, thousands of kilometers from their home in Greece, refused to obey for the first time. اس کے سپاہی جو کہ یونان سے ہزاروں کلومیٹر دور تھے اس وقت، انہوں نے اس جنگ میں لڑنے سے انکار کر دیا، جو کہ تاریخ میں، یعنی ان کی تاریخ میں، ان کی جنگی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا تھا. Alexander was forced to go back to Persia, half his army crossing the terrible Makran desert and the other half going by the sea. Alexander پھر اس کو مجبور ہو گیا تھا کہ واپس فارس چلا جائے. اس کی آدھی آرمی جو سی ہے بہت ہی دردناک قسم کا، بہت ہی جو سا سخت قسم کا جو صحرا ہے مکران، وہاں سے گزر کے گئی، اور آدھی جو سا ہے وہ سمندر کے ذریعے واپس گئے پرشیا. Back in Persia, Alexander began to make fresh plans, but he fell sick and died at the age of 33. His great empire broke into 3 parts, each ruled by one of his generals. یعنی جب وہ واپس آیا، پرشیا واپس آ گیا الیگزینڈر، اس نے نئے پلانس بنانے شروع کیے، نئے منصوبے بنانے شروع کیے کہ وہ دوبارہ فتوحات کرنے کے لیے جائے گا، لیکن وہ بیمار پڑ گیا اور 33 سال کی عمر میں وہ وفات پا گیا. اس کے جو پورا کنگڈم تھا، یعنی جو بھی اس کا امپائر تھا، اس کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا، اور اسی کے جو جنرلز تھے وہ اس پہ حکومت کرتے رہے. اس کو یہاں اسٹاپ کریں گے. وش یو بیسٹ آف لک اینڈ اللہ حافظ.